yakhulisa bakhe ami ngisakhula ngani alibuza ngalibhala ilanga libale emsana koyise kwami amathathina bakanjani banibhekela uthibadela mla bakathala imtatha imkhosi Tokoza ngiyabonga. Usebona uzozibisela. Siyabulile khehla. Siyabula nathi. Re go rosha magolo. Tsela le bulegile. Go ya malala go khwela malaleng. Na re tswela pele re ya pele koko. Ka nna re kware na wa badimo. Ga re nyatse ba fase. Ba re tlhatla ka metlha ka metlha. Tobe.
ile ba mo hlapisha magolo. Tobela ka motho a tshwana ka o tshwara kwana Tobela. Tobela ka motho a tshwana Tobela o sa go shetse morago Tobela. Tsholo sogana o sa go shetse morago. Ya ba go Tobela. Ba le go magolo. Tobela ra bolle ka gore go lona Tobela lona le boroko Tobela. Ke nnete Tobela ka tsora le ne boroko. Ba re le magolo. Tobela ba go go botsa Tobela ga re go ke dibe di kare Tobela. Ya tseba Tobela. Re ba tseba magolo. Ke nya go tlo mara a ke ne tswelo pele. Ba re ba duma go tswa mara ba no tswelo pele magolo. Tobela ba kale ba go go botsa Tobela ba padi ya di tie Tobela ba batla go fa makga Tobela. Ya le boga ba tla ntlhatlha gore go go ka gona go la palela Tobela. Re ba le boga hlahlo magolo. Baba ke ngoko. Mara modimo wa lena wa metsi yena o walla ba re ba le botse gore le ye go phetha ba re ke nnete magolo Tobela ke bona phetha tšone kubedi Tobela meleng wa gago Tobela molala le batho le matsogo Tobela ke mmoja Tobela ena pela gage botlhoko ka rasia Tobela ba re ke nnete magolo Tobela ba re ke mmoja Tobela ena wa tshwantse di no fofa Tobela bona iputsa rena ka le bothata ke Tobela ba re ke nnete ka moka magolo Tobela ba gale ba re ke mmoja Tobela gore je ka moka di tshware ke bona Tobela ka tlhalo re apota ka se di bona Tobela ba re ba mmoile ba leboga tlhatlho ba tla di phetha magolo Baba ke ngoko Yeah.
ba re ke nnete magolo Tobela ba re moshimo mashimo gona thobe. Tobela ba fošana ka ditlhare thobe. ba re mo lešomang gona ba le phoša ka ditlhare ba re ke nnete magolo Tobela ba re ke mmotša thobe. Tobela fokotša madila thobe. Tobela memele bophelo ba gago thobe. Lo tse kgone sepela gabotse thobe. Tobela go le ka motho thobe. ba re le fokotseng jwala go dilo tsa lena di tle di kgone go tsamaya ga bone ba re ba o kry-a mmereko e fela ga ba laste mmerekong ba kgopela gore le ba tlhatlheng magolo Tobela ba re ke mmotša thobe. A fokotša madila thobe. O ba le bagale ba moširetša ka metlhale ka matšatši thobe. Ba tlo ba le ena thobe. ba re le fokotseng jwala gore bagalabe ba tle ba kgone go le šireletša dilo tsa nna tse dintšhi di senya ke jwala ba re ba leboga magolo ba le kwele magolo Baba ke ngaka.